ingredientes: resistol, jabón, bicarbonato, pintura y brillantina. Mi nombre es Yachide Marlene, pero mi canal se llama Maya. Bueno, pues vamos a empezar. ¿Le echo todo el jabón? ¿Sí? Primero le echamos el jabón. El bicarbonato. Tres, cuatro. Y mezclamos bien. Así, miren. Bueno, miren, poco a poco va a agarrar consistencia. Miren. Agrega un poquito de agua así va arreglando forma, así miren. Bueno, pues vamos a amasarlo un poquito. Esta agua que se le ve aquí, al final se tira. Esta agua que cuando la pinta sale, se le tira al final. No lo olviden. Ya que ya tomó esta consistencia, le podemos poner los brillitos o lo que ustedes quieran para decorarlo. Bueno, pues ya les voy a echar los brillitos. Estoy muy nerviosa. ¡Ah! ¡No sale! No, ya va saliendo, mire. Sí va saliendo. Muy brillante, chicos. Y quedó y se siente muy bonito. Yo elegí estos colores porque me gusta el color morado y el azul. Y porque son mis colores más favoritos. Ya que espero que les hayan gustado mucho mi video. Bueno, suscríbanse a mi canal. Los espero para mi próximo video. Vamos a hacer masa para jugar, pero igual comestible. Bye bye, suscríbanse a mi canal. Miren, el resultado hice un corazoncito muy bonito.